pues como se dice, la dicha de poder estar parado en una tarima, pues también tenga la responsabilidad de llevar ese peso, ¿verdad? Y que por lo menos se tome un tiempo en escribir cuando haga una canción. Nos alegramos del éxito de cualquiera, siempre que no sea solamente para llenar su bolsillo. Y bueno, esto espero que lo entiendan ahí, vamos a ver.